Get the point. Take a step forward. Nyasaye mbiya mono twagusabire ng'ekero tugochigosanga obuya bwago botokonye ring'ana eri nabo bararibwata are nang'e ribe esolution yane nase emechando emenge twarangeirie obuya bwa Yeso na echinguru chigotoka ime yaye chikore emeremo ase tore erinde ase ogosanga gwaito obuya bwa Yeso bororekane twasabire ase Kristo yore amabori aito, amen. Ase chinsa echi igo togochikorigereria ring'ana rikorokwa ria edeni na korwa iga nigo tokobakwanera ring'ana eri korwa ase etv yaito ekorokwa get the point. Nebwate chipoint chinyinge ebinde orarifae lakini amang'ana aya agakogocherani point form gose nobwate ganto kamo ntori gotwara amang'ana magare kamo ase ogotoreka kwago. Igo rero nkorigereria tore ring'ana igoro ya amadeni gose riteni nabo tokorigereria ring'ana eri ase ogochakera bakoraroka introduction igo togochakera ring'ana rikorokwa ng'a mwanyabanto buna omonyabibe iga abwate riteni ase Nyasaye, mwanyabanto buna omonyabibe iga abwate riteni ase Nyasaye korende tari ase Nyasaye. Egento kegotai mwanyabanto riteni nogochika akoganeti ng'a omonyabibe akwe lakini Kristo agatwakanera amakweri aywo ase omosaraba. Eki naki Kristo akorete ase ogokwa kwaye ase omosaraba agaakana ekiagera ogosari kwa amachiko okoganeti okwe na amachiko kabunirwe amanyinga naro agoiteka obogima iga bokoera naki ekogera korwa emuma enkoro bari bakorete ebibe igo bare gotebigwa banyenye embori gose eng'ondi amanyinga akoreki aiteke amanyinga gaitekire omonyabibe amanye gokora ki amanye kwaberwa igo nari aakanire riteni riaye naki ekogera riria Adamu nago bariete ritunda Nyasaye gachete riria baregeti rianda akabwata akanyenya eng'ondi akababoi gento ki risangwa ekero eng'ondi eri yanyenyetwe igo yabakonyete ase okoba moyo tokoroka temporarily lakini permanently Yeso bwakanire rigori riaito ria ebibe ase ogoitera amanyinga aye araria ase omosaraba. Korende egento nkere nagani torigererie in the common society egento gechandete mwanyabanto rero ekenge abanto bamenyerete chironi abanto bakamenyera amakabeso abanto bakamenyera singo abanto bakamenyera amadeni eki naki egento abanto bamenyerete in any poor country bamenyera gento ki amadeni bakona gokabesigu bakora emeremo bagwakana obogima obo bore igo bokorokwa obogima bwa obosomba nabo orabe toirwe obosomba ense eng'ao lakini ekero gwasoire ime ya amadeni you are forced to work in order to pay igo ekobetereti norosa onye torakore egepimo nonyare kogororokia omogongo yaya iga amadeni na ering'ana ribwenerete kwegerwa ase mwanyabanto naende ngotokarire ase ebuku yang'o ya Nyasaye ring'ana eri ngotokarire ase ebuku ya Nyasaye iga egoteba Abarumi 13:5 yateba iga Abarumi 5:3 yani 13:5 13:8 egoteba iga 13:8 Abarumi bakonyeroka egesongo Romans Geswahili bateba Abarumi 13:5 igo buna egoteba Abarumi 13:5 momongonyerete apaniki ng'a etv yamobwata timoba na esira ase onde bwensi esira nere edeni igo ng'aki ebuku yakana ntobwenereti gotwara deni ya monto onde bwensi egento kebwenerete gotigara nogwanchana iga edeni gegosaria obwanchani lakini enyugo chinsa abwo notechanda ering'ana natagete rirabu rinene ndiri ng'aki ecommand ya ebuku igo egoteba ng'a ntobwenereti gotwara edeni ya omonto
onye egento nkere omonto abwenerete gokiria korwa ase obogima bwaye na egento gekoroka ng'aki edeni esira ase ekegusii kiara edeni igo na egeswaeri esira ntotakeiri gotwara deni edeni gegosaria obwanchani omonto oria obwate edeni yaye ko gwasinyire komwakana nonya mwasikaine ng'aki ogokora gokomorora iga tori koondoka nonyare gokwana buna riria kwagakwanire nere furiri yaya edeni iga egokora egento tokoroka obwanchani iga edeni nembe ebukwa ekomandi ya ebukwa egoteba ng'a ntotakeiri gotwara amadeni lakini onye egento nkere abanto banchete nogwesoia arari ase amadeni omonto ogenda kwoyia eroni atabwati epurpose omonto ogenda kwoyia edeni achie kogora enyama naye nagekara imagine omonto bwoyia edeni achiere esabari igo mbotebe bana ba nyasaye achie gokwani momura omwabo edeni lasima are kogenda gaki igo ndire togweseia amadeni unnecessary yani ogwesoiri ideni etabwenere lakini ekomandi ya ebuku neri ng'a ntotakeiri koba na edeni ase monto onde bwensi onye kabwanchete amadeni igo motuo gotori buya onye gwanchete kona gosoa chisira igo motuo oyo tori buya lakini bari baisire baikire gosoa ase chisira onye omotuo gokore buya igo okogwaki out gokora riteni iyo ogokora emeremo okore riteni moigwane na omogisangio oo ekiagera komokoranete gaki nonya naye nabo chitoro chigokora ki chigocha lakini orochete mokoraneti nere omonto nakong'onta gesieri tori komanya ng'a ochire kwoyi na inche tinkoreti gento kieke timbwati togende ase egetabu gekorokwa abaruoti ya kabere inye ekebungo ekemo goika abaruoti ya kabere inye ekebungo ekemo goika ng'aki egoteba omoburaka na omoburaka oyo omosacha oye iga arenge estudent ya ababani agaika ase erisa omosomba nyasaye okorera okobora omosacha one ore you are student omosomba oo nakwete naye nomanyete ng'a omosomba oo gamoirogete nyasaye bono omoriegwa esira oyo ochi koira abana bamura babere abakore baba abasomba baye kai igo toigweti ideni ndibwati masikani egento nkere abwo natakorigereria egetang'ani ababasita gotwara bare amadeni abarisia gotwara bare amadeni chirebarenti gotwara chire chideni lakini edeni nabo ekoretera obosoku nonya na omonto bwa masikani ekiara buna bono oyo na omosomba nyasaye okwete naki na erideni iga abanto ngoku bare na amadeni ya abanto aye onde nare okwete na edeni yago mwangireire bobe embuya mono oino onde takweti onde nare okwete na edeni yago bono naye aye bono tokwa na edeni yake ya monto bono egento kiabeire abwo kia obosoku neki amatanga aerire omosacha oywo omanyire kworoka inki agodai ideni oyo agodai tamoete deni oyo agodai na omong'ina otamaete gose deni eyio nere ogodai gwa edeni lakini nonya ogodai edeni egento nkere akembete abana boyo barenga babere bono ekero akembete igo omonto oyo osoire ase obokong'u ase igo bono edeni iga ekogosoia ase akong'u yagosoia ase obosoku edeni iga ekogotuomeria oise gosoma gochinsa abwo iga egoteba ng'a kachi koboria elisa okomotebi rende inki ndakore okomobori ninki gekare mwao ekiagera edeni goika yakanu tamoeti solution ya okomwakanera igo kanisa tari ere gwakanera omonto amadeni abanto mbare bamaete ng'a ekanisa nere ekomwakanera gento ki ekanisa nonya naye esadaka okorwa tegoisana bwakaneru ki ekiagera nonya na chisabici chigokorwa esadaka okoruga erenge igo tegoisana bwakaneru teni nanachire korwa ase twatigera no tokogenderera
omong'ina oria akaimoka akagenda bakasa Elisa. Kera agenda bakasa Elisa, Elisa akamotebia ng'aki bono ngokora gose ninki oganeti nkore. Elisa akamanya komotebi taganya ichibu inki obwate nyomba mwao. Akamanya komotebi ombwate ebiguta ebikeiga birase rikondo. Rikondo nagatasa agakeiga. Kera amotebi boigo akamotebi bono genda osoe nyomba mwao osabe abagisangi baga ebinto. Ekero kwabasabire abagisangi baga ebinto ochake koumora amaguta aywo gochia ase emetungi. Omaete akaumora amaguta akaba emetungi. Akamanya koirana agateba bono amaguta aria aichoire. Elisa akamoiraneria genda oyaonie oakane na echinde chitigare orendere abana bang'o bao. Koreng'ana na ekebunga ekio eriogo ria edeni nogoakana. Ndagwa ya deni ni kulipa. Tiga ndababori ng'i gekogera Elisa atamokorerete egekone oria okomosaba edeni amotige. Eriswari bwenete kwibori indiring'ana onye nase obosi bwa Nyasaye eriogo ria edeni nogokora ki? Nogoakana. Nari eriogo ria edeni. Edeni iga ebeterereti yakanwe. Ogochika kogoteba edeni yakanwe. Nonya Yesu nabo yare konyarekana takwa ase omosaraba. Lakini ase eng'encho twakorete ebibe ogochika gokoganetie edeni ya ebibe yakanu. Yesu agakwa omosaraba agaakana gento ki? Edeni. Iga eriogo ria ebibe yani eriogo ria edeni nogokora ki? Ogoakana. Egento gia kabere ekero obwate edeni ya bande twara ebirengereri biogoakana. Ekero obwate edeni ya bande twara enkoro na ebirengereri biogokora ki? Biogoakana. Ekero obwate edeni ya bande omong'ina oyo tachiete korama oria omocherete ng'aki iyo kwarora amatanga aerire kwamanya gocha kombwatia ng'akane edeni moture korwa embera akore ki? Agoakane. Yaya iga atwarete ebirengererio biokoirania edeni ya bande akonya abana baye. Twara ebirengererio biogoakana gento ki? Edeni. Ekero gwatwarire ebirengererio onye biagosinyire saba Nyasaye agokorere egekone onyore chibesa chia bande gose edeni ya bande okore gento kieke oiranie. Edeni ya bande egokoirani lakini Nyasaye nomuya. Ekero gwanchire koirania Nyasaye gokomosaba iga akogokorera egekone onyore chiropia oiranie edeni yang'o? Ya bande. Iga edeni ya bande irani. Edeni ya bande irania naende twara enkoro yokoirani gento ki? Edeni. Gento kia mwabo kere iga abwo eratoka rende torikonyara koirani pi. Yaya Nyasaye nagokorera egekone. Oyo omoyoro omonyadeni lasima omoiranerie ere. Oyoro omonyadeni lasima omoiranerie. Nero oranche akwabere. Lakini edeni ero lasima okore ki? Oakane. Omonyene nero oranche akwabere. Ng'ai pasi togosoma ekekorwa Matayo 18 ochakere ekebungo gia 23. Matayo 18 ochakere ekebungo gia 23. Matayo 18 ochakere ekebungo gia 23. Ng'aki egoteba
asayo oboruoti bwa igoro nigo bogwekaine na omoruoti ochiete gokora omobaro na abasomba baya abarigete gachakire gokora omobaro akareterwa omosomba oyomo omoriete chitaranta chiribu 10 ekerasi nyugwakana omonene oyo agachika onigwe ere na mokaye na abana baye nebiabwate bionsi erinde eteni eria ekore ki yakanwe igo torochirende ng'a goika abwo na monigu mwensi goika eteni ekore ki yakanwa na monigu na omogaka goika eteni yakanwa na monigu na omokungu goika eteni yakanwa oboremo na bonigwa goika eteni ekore ki yakanwa iga eteni torochi konyetwara is dangerous gotwara eteni nabo okoni baka omwana ogo gotwara eteni nabo okoni baka omokungu ogo gotwara eteni nabo okoni baka omosacha ogo gotwara eteni nabo okonia nonya na ebitari koniwa erinde eteni ekore gento ki yakanwa eteni nabo ekogosoia akong'u eteni nabo ekokorentera obosoku eteni nabo ekogosoia anene ekiagera richibu ria eteni igo rire ng'a goika okore ki bwakanwa kore abande omogana oyomo ntarakora ekebunga ekio omogana na oyo mosacha oyomo akagenda ase ebengi agasaba eroni etarengenge chimilioni 5 gatema gochi koigora ebiasara bia ecyber na ebiasara bia ehardware ebinto ebio ase emetienyi 5 na omo bikaera na kende tikeiyo ebengi egachicha godai gento ki chibesa chiaye erigori ria enyomba ase amenyete kiagera tabwate sobo rigasuti rikagenda igoro omonyene enyomba yoka na echirenti iga arenge gosabwa 800,000 echi na echibese erigo kagosabwa chiria aretete tichikoreti gento ki tichiyo oyi na omosacha bono ekero yaika ng'a ngobwatware ekero yaika ng'a ngosiekerwa are ekero yaika ng'a ebinto biaye bono nabio bitakeire bionigwe ekanyoru tabwati boremo konya agorire bokonigwa naende oyo na omomura ng'ina anyorerete etaoni omenyete chinyomba otabwati kende bono riatagete akore ebiasara agore oboremo akore gento ki eki amenye abanto ba ebengi bagacha ase bamenyete bagacha korora ninki kero bakanyora ekabati nero ereti nero na etibi nekorete ki nero lakini ekero bakobiaka esabu bikaba 100,000 yoka bikamotebi tibisaini erio omokungu naikaransete iga ensemo omokungu konya anywomire omorabera omosira okonakorera ng'aki bachandekire mosacha oyomo oywo bachete komaria bari bachete gotaiya ebengi akamotebi nabo nkogwakanera eteni onye kogokora egento ekemo gioka bwancheng'ire mokao bakarera sana gento eki nkeri egekong'u bari bakarachi korera ng'e bakamotiga gochiagwo bakamotebi bono twagotigire onache richibu oyo bagacha bagaikaransa na omong'ina oye bakarera amatuko 3 abanto bari bagasioka mokungu oria agatebia omosacha oria ase yaikire tindi gotiga osibwe tiga omosacha oyo ang'ire agwakane chibesa naende nabo mokaye achiete igo tigeria egento egekong'u sana seita baka oyo onde origereri inse ng'aki eki bono nkebe kiarabeire egento eki kiarabeire go riteni nabo rigogoikia ase are ng'aki akong'u
riteni gose eroni nabo igoika ase okoni omwana nabo igoika ochi oywo omorugi aisanete lakini oyo twasoma igo bare konigu bonsi pi eteni emanye gokora ki emanye goisana iga eteni nabo ekogoikia akong'u tagwancha gotwara eteni takogokera chiteni chikorokwana necessary tagosekera chironi tagosekera amakabeso ya ebiombe tagosekera chironi chia bande echinde chigotoka nonye nase esimi eteni nabo ekogoikia akong'u noba omonyagitaria eteni nabo ekogosokia noba omwarimu eteni nabo ekogosokia noba omopasita eteni nabo ekogosokia tagoitaba gento ki amateni amateni iga aragoikia akong'u bwoni baka ebitari gokora ki ebitari konigo abanto abange rero bagosoa nonye SportPesa basoa amateni basoa egento giacha gekorokwa bieta basoa amateni basoa ebinto binde bichire ase chisimi akanyora ng'a eroni within 24 hours ero ichoria abande mbasoete iroka eye yarenge yaki mwarogete eye nere eye yako hasura fund banto bare gokabesa nonye mbosa igo eise gochaka godai abanto abange barasoa ase gento ki ase emechando nonye na abanto bande mbare banchete gofurisa bosa igo gofurisa bakachia bucha ochi ochenchie eraini otware eraini eng'ao obo na obosomba ochenchie eraini otware eraini eng'ao bono iga emineti ng'a besa echi kato ogwakana rasima okore gento ki ege monto taiyo obwate chibesa chia bosa agokobagera eki kero kieba naende ekero barosetie esystem mbamanyete buna bagokobwatia bagoikere bakakabwakane nonya abange mwebachire yagenda gochise yateba omosacha oria agacha agasorora omonyene eteni akamotebi nakobwata nderu gaki ng'ira ng'ora na inche ninkore ki ningwakane akaba omoitongo lakini nonya ogoteba ng'a namwakane amaene morochie efamiri nkogenda yarenge tabwati kende igo ndire omonto agokabesa ebinto naende egento kiabora akoirania kwareta eroni lakini egento kiabora gwakorerete ekero chigotaigwa keraonigwe okore gento ki eke bwakane ekero gwasabire eroni rora gose nokorere kende gaki nakeonigu keirane bwakane eteni ero okore gento ki eke okore kamoebereri boiga akwana buya mosacha oria kamorigereria akamororera amabera akamwabera eseni yaye akamokani tong'akana nakwabeire mosacha oria tarenge egekone akamosibora korwa eteni naende akamwabera igo oria omonyene eteni nero oranche gokwabera lakini aye obwate eteni richibu riaye nogokora ki nogwakana omonyene eteni nero ogokwabera omonyene eteni nero ogokora ki nero ogokwabera atabeti obwate mabera gwachandekire bono muna bono tiende ababori ebenki nebwate amabera yaya ekeombe ngebwate amabera yaya ngirende ogokabesera korwa ekeombe namba ya kabere naye gokwarigereirie omonto kwarorire ng'oyo nimobwati boire tabwati kende arairani naende kabwate amasikani ancheranete ng'a nabwate eteni naende gesaire eteni yao nabo ogendererete obogima mbuya ore naye gaki kaba omokeresito naye twara enkoro ya abanto mwabere abanto mbare nonye bakabesete atanyare gokora ki atanyare gwakana mwabere buna oyo onde omino nomomanyete kwamobwatirie emiaka 5 bono gaki nere ririani nere bono omenyete ng'a ngokware ng'a yakorusia inki oroche bwoye kero oraonie giakane tabwati kende ase igo bono inki okong'eretie omotupa ng'a goika gwakane
aya nonye namabĩra tokoreti ki tobwati korweri Nyasaye tana kogokonya. Mosacha oywo ekiangokia akamwabĩra yamanya goteba gochinse ekero orwa asiboru korwaria erabeiru chiribu 10 naende chitaranta chinga chidora akagenda akanyora omonto obwate chindenari chiaye 100 dinari nero genge esiringi ya Kenya akamanya komotebi goiko ng'akane oria agachi komosorora nakobwata nderu oria akamokani mabĩra taiyo akamobwata egesibao na esati akamoruta arari echera. Kumbe oyo bwabĩrwa ere tari kwabĩra abanto abange batari koirani teni igo barababe naye nero oratwara eteni yao aye togotwara teni yang'o yaye timaeti gose mwana korora egento ekio ere nabagotwara eyao lakini aye togotwara eyaye eki naki egekone buna bono omorogi nabagoita abanto lakini tagotaka mbĩra araria bwoye nonye na omoibi nabagokoibera lakini omoibere gakogokora pi aye tokoba iga abanto abange bari otatware teni yabo ere gabwate eteni y'abanto lakini eki tokoigera abwo ngeri ng'aki gaki aye gokwabeirwe naye abere abande gaki aye kogwatigirwe naye tiga abande gaki aye gokwabichorerigwe naye bichorerie abande gaki aye gokwaruserigwa naye ruseri gentoki abande aye ng'aki orataka okonywe lakini abande totaka kobakonya naye nobwate eteni ya abande oyo onde omino gakwabera naye oria omino obwata agake igo naye kora gento kiege nimwabere ntobwate eteni ya Nyasaye nene tiga twabera abande buna Nyasaye atwabeire tiga twabera abande buna Nyasaye akorire gento kiege atwabeire iga ebuku egokora kegoteba ng'aki buna togokorera abaminto na intwe nabo torakorerwe buna togokorera abaminto na intwe nabo torakore gento kiege torakorerwa. Omonto ore bobe noyo ogwancha gotwara eteni lakini omonto gabetereri gogotwara eteni otemire kora gwakana chiribu 10 chiatigaire 3 gaki Lilian gaki Turubena naye omotu ogokore buya gaki gochiaga omotebi gwatemire kiare Nyasaye nagokonyete tari besa echi chioka chiagokonyire ase obogima motebi gwatemire echi karatiga naye ochogorera abana esukari erinde agotebi ng'a baboseseni igo gwantiga pi omonene akore gento kiege lakini oranyora omonto gwakorera igo iga abwatete oyo onde egesibao maata igoro ya siringi 300 na oyo onde ontebiri ng'a akong'a echiane saa hiyo iga akong'a echiane saa hiyo ng'akanera oyo agokora ki akorwania na Nyasaye nabo agokora igo Nyasaye gakwabeire eteni enene naye abere abande gento kiege amadeni abo igo nabo nare kogosorora buna Nyasaye agokonyete gento ngeri ekebe buna eteni afoidi amadeni buna okonyara lakini kera abetererie otware riteni tiga omonene agokonye naende okirie amadeni na omonto gasoire eteni noyo ominare mokonye gokiria eteni tebasa komoita ekiagera eteni nembe Yesu niga achete agatwakanera eteni totare konyara gwakana abasacha omokungu nabagwesoia etini nabariri bare nonye koroche bandigerereti iga nabagwesoia eteni gokonyora yaubire mosacha omuya tagotiga mokagokonigwa mwakanere gento ki eteni omorusia ase akong'u abana ngwesoi bare amadeni totiga basibwe totiga batindekwe lakini mwonye korende ase amabere aria obwate buna ise mwakanere eteni mosibore naende mwonye ekiagera gosoa ase eteni nering'ana rire ng'aki rikong'u naende ribe eteni nembe buna twakorire gokwana rero eteni nembe tagwancha amadeni tagwancha amakabeso menyere esitandari ya obogima bwang'o bwao anire siebetererie omanye gosoa ase riteni naende gwaki auti gwakana amadeni ao
abantu mbare babwate etabia embe ogende eduka eyo okabesa ochi otama gochieye ogende eduka eyo okabesa ochi otama gochieye etabia eyo tekoreti gento kiege teri engiya nabantu bande mbare bare abakora okabesi oyo ocha bwebacha okabesi oyo ocha bwebacha okabesi oyo ocha bwebacha bono ocha orimeria abanto bonsi esimi kere bakomorigia etabia eri okorimeria omonto esimi okobobwate eteni yaye tabia eri tekoreti ki nonya nere gatigete ebiare gokora agakoa bwate esimi omoerese gose tagwesoyia arari ase amadeni abantu mbare bagwesoyia ase amadeni unnecessary busa igo yaani kende getakoreti ki ebinto mbibere bire ebibe wesoyia ase amadeni na gwaka oboche bwa amadeni ng'a kujaribu bahati igo okonyora osoete amadeni arakorerie ochandeka mogima bwa amatuko ao onsi abanto na abange baka abande beitire abande banyure chisumu abande basoire ase akong'u totakore ki totaerese iga abanto babwate batang'aine bare bobe igoro ya amadeni igo bakorokwa abakungu lakini ase ebuku eywo twasoma omokungu iga aretereretwe na omosacha na abasacha mbare bakoreterera abakungu babo buna bono abasacha mbare bakogenda onywa amaru tagwakana mokayocha gotaigwa onywa amaru tagwakana mokayocha gotaigwa ogora baka abakungu tagwakana mokayocha gokora ki ocha gotaigwa nonya na abana bande mbare barebo akogenda osaria ebinto ogora ebinto abaibori bacha gotunyu bakore ki bakane tagosoyia abaibori tagosoyia abana bao ase gento ki ase amadeni abana bago na baba ng'umbu takogenda gwaka besa chibese bakogotomera ebese kwana kobaeresa ng'a nimbwate gento ki amadeni eri bagotomera tumeka buya abanto bare baka bakorire eroni batabwati mwana bagosomi naende are ekiombe ngiagokora Florence buna bono kwaretae na abana baeri Florence ngiogokora ekiombe kora egisambo gakirae bono ning'u naende tochia ekiombe mogoteba na abana mogosomeri gwakorire abana inki naende ogokora ekiombe geche kogotindeka ekanisa teiyo ekwaya ekogoterera inki bono ogokora ekiombe tagwesoyia ase ebinto bigokoretera obororo naende bitari ebironge nyasaye atosesenie ase Kristo omobore tosabe nyasaye oito mbuya mono ase amang'ana aya twanyorire abere atato twasabire ng'a omotegereri one na inche otokonye torwa ase amang'ana ya amadeni atorenteire obosuku nonya na ogosasima gwatosinyire nonya na obwanchani bwaerire ase chinga nonya na obwamate bwaerire ase ebinyoro tokonye ring'ana eri riaretire obosuku riere korwa ase tore ase Kristo oyo ore omobori oito. Amen. Get the point. Take a step forward.